Seo conas Ceist 4, Gnáthleibhéal, Armóin Ardteiste a láimhseáil. Seo an cheist a fhaigheann tú. An chéad rud a dhéanann tú ná an réamhobair agus tá seo an-tábhachtach, má tá seo i gceart agatsa déanfaidh sé an obair i bhfad níos fusa duit. An chéad rud a dhéanann tú ná go bhféachann tú ar an gléas comhairimh atá anseo agus scríobhann tú an mórscála a théann leis. Sa chás seo is an mórscála G atá ann, so ag uimhir 1 scríobhann tú amach an scála G mór. An dara rud a dhéanann tú ná caithfidh tú an chordbhainc atá anseo, nó an grille cordach, a líonadh isteach agus cuireann tú, leanann tú an scála i dtús báire ansin so cuir, mar a rinneamar roimhe seo, cuir isteach nótaí an scála i dtús báire an fréamh, ok, so nótaí an scála, sin fréamh gach corda, so tá gach corda bunaithe ar nótaí an scála. Ansin cuir isteach an tríoch thar na nótaí sin agus ansin cuir isteach an cúigeach thar na nótaí tríocha. Ansin, ag leanúint ar na huimhreacha Rómhánacha, Ainmnigh litir ainm an chorda, mar shampla, corda dó, beidh sé mion, bí cinnte go bhfuil an siombail M curtha isteach agatsa leis. So sin an réamhobair déanta againn ar leathanach 1. Agus ar leathanach 2 ansin tá na dúnta, iarrtar ort dúnta áirithe a líonadh isteach. An dordnóta agus nóta séise a roghnú. So an chéad rud a dhéanann tú anseo ná ag baint úsáid as an chord, an chordbhainc roimhe seo, líonann tú isteach na ainm na gcordaí atá in úsáid anseo nó atá ag teastáil uathu. So mar shampla ag A anseo iarrtar orainn dúnadh neamhfhoirfe nó leathdhúnadh a líonadh isteach. Leathdhúnadh, sin aon dúnadh a chríochnaíonn ar chorda 5 agus. Is féidir, is féidir leat aon chorda a chur roimh an chorda 5. Sa chás seo tá 4 ann. Agus an 1 roimh an 4, tugtar an réamhchorda ar an nóta seo, sin an nóta a ullmhaíonn an dúnadh. So 1 ag bogadh go 4 ag bogadh go 5. Sa chás seo, má fhéachaimid siar ar an obair anseo, féachann tú siar ar an chordbhainc agus feiceann tú ansin corda 1, sin an corda G. So líonann tú isteach, faigheann tú an t-eolas ón gchordbhainc agus líonann tú isteach G, corda 1, C, corda 4 agus corda 5, sin D. Molaim duit na cinn eile ag 2, ag 3 agus 4 a leagadh amach i dtús báire. Ansin téann tú go dtí an ceathrú céim agus caithfidh tú na dordnótaí a líonadh isteach. Molaim duit na dordlíne a líonadh isteach in achan sampla ag B, C agus D chomh maith le A. So féachfaimid ar conas A a dhéanamh. Bhuel an chéad, an fréamh an chorda, má deireann sé G sa chorda, más G an corda, téann G sa dord, sin fréamh an chorda, bun an chorda. So más corda G atá ann, téann G sa dord. So scríobhann tú isteach an G. Agus ag roghnú an gcuireann tú an G ar bun nó ar uchtach suas ón áit go bhfeiceann tú anois é, ní dhéanann sé aon difríocht, ach amháin ansin go mbraitheann sé ar an líne a bhí ann roimhe seo. So sa dordlíne, déanann tú iarracht ansin an líne a bheith chomh seasta is gur féidir leatsa, ná cuir léimeanna an-leathana isteach sa dordlíne. So roghnaigh mise é a chur ar an gcéad líne den dord eochair. Bí an-chúramach go bhfuil tú ag léamh sa dord eochair anseo agus nach bhfuil tú ag leanúint ag léamh in eochair na tribile sa dá chliath. Chuir mé G isteach, corda 1, chuir mé C isteach, corda 4, agus ansin bhog mé go corda 5. Sa chás seo ní dhéanfadh sé mórán ní dhéanfadh sé mórán céille dá mba rud é gur chuir mé an G ochtach suas agus ansin ar ais go dtí an C agus ar ais go dtí an D, nó an G mar atá sé agus an C ochtach ón áit 'na bhfuil sé. agus ar ais go dtí an G mar atá sé scríofa agam. Bheadh sin ró-léimteach sa dordlíne, so bí cúramach le sin. Sin an t-aon riail maidir leis an dordlíne a scríobh isteach. Is féidir leatsa bogadh ar aghaidh nuair atá B, C agus D línte isteach agatsa sa dord. An cúigiú céim. Seo an áit go roghnaíonn tú nótaí séise oiriúnacha do na cordaí atá luaite agat. Tuigimid in achan chorda tá 3 nóta ann. Tá an fréamh, tá an triúch agus tá an cúigeach. Is féidir leatsa an fréamh a chur isteach faoi dhó. Agus is féidir leatsa an cúigeach a úsáid in aon chorda faoi dhó, sa chás seo ní tharlóidh sé, ach ní ní dhéanann muid an triúch a dhúbailt, ná bain úsáid as dhá thriúch. Tá an dord istigh againn anseo, an chéad chorda ansin, sin an corda G. Na nótaí, nuair a fhéachaimid siar ansin go dtí an chordbhanc, feicimid G, B agus D. G sa dord agus B nó D áit éigin. Sa chás seo tá D agam ar bharr agus ansin bhog mé go dtí C agus ansin an tríú nóta atá curtha isteach ná A. So nóta ón chorda 1. sa chás seo cúigeach an chorda, agus ansin an C, sin ochtach, agus ansin sa cheann deireanach, sin roghnaigh mé A agus déanann sin cúigeach leis an dord. Now, tá fhios agam ansin go bhfuil níos, tá ochtach agus cúigeach ann ach deirtear gur cúigeach atá ann, sin idir G go D, sin cúigeach, D go A, sin cúigeach agus C go C, ochtach. So, gheofá lán marc don sampla seo, níl aon bhotún déanta agam, tá spás cúigeach ag bogadh go spás ochtach ag bogadh go spás cúigeach. Seo sampla eile a gheobhadh lán marc. Arís an dord agam, 1 ag bogadh go 4 ag bogadh go 5 mar a bhí sa sampla roimhe seo. Ach sa chás seo, ar bharr, roghnaigh mé an triúch a chur isteach, so in ionad an D a bhí ann chuir mé B isteach an uair seo. Ansin coinnigh mé an C ar mhaithe leis an líne atá ann. Coinneoidh mé C ag an ochtach agus ansin tá cúigeach ann arís ag an deireadh idir an D agus an A. Tá an sampla seo mar is ceart chomh maith. Rud amháin go ndéarfainn leat, bí cúramach go mbaineann tú úsáid as an rithim atá tugtha duit. Agus seo sampla eile. Anois, an uair seo, bhain mé úsáid as G ar bharr, ag bogadh go C agus ag bogadh go A. Sa chás seo, tá ochtach cruthaithe agam idir an G go dtí an G agus an C go dtí an an C. Ciallaíonn sin go bhfuil ochtacha leantacha agam agus níl seo ceadaithe. Ná bog ó ochtach idir dord agus séis i gcorda amháin go hochtach idir an dord agus an séis sa chéad chorda eile. Níl sé láidir agus fágann sé fuaim folamh sa cheol.